Чӑвашсен паллӑ поэтне Анатолий Смолина халалласа унӑн тӑван тӑрӑхӗнче Куславкка районӗнче ҫулсерен поэзи уявӗ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Шкул ачисемпе аслисем поэтӑн тӗрлӗ вӑхӑтри хайлавсене вуларӗҫ. Анатолий Смолин Куславкка районӗнче Шӑнчас ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл «Ҫаврӑм», «Кӗтрет кӗтесӗ», «Ҫӳретпӗр Ҫеҫпӗл ҫулӗпе» тата ытти нумай кӗнеке авторӗ. Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫемен Элкер, Митта Ваҫлейӗ, Марфа Трубина ячӗллӗ премисен лауреачӗ. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Шел, вӑрӑмах пулмарӗ поэт ӗмӗрӗ. Ҫапах вӑл нумай ҫырса хӑварма, чӑваш поэзине тарӑн йӗр хӑварма ӗлкӗрчӗ. Вӑл яланах хампа юнашар. 5 ҫул ӗнтӗ ҫуккӑ вӑл. Уйрӑлса кайрӗ шел пулинчен пирӗнчен. Питӗ пысӑк хуйхӑ килсе ҫапрӗ пирӗн ҫемьене. Мана та, хӑйӗн ачисене те. Анчах та эпир аптӑрамарӑмӑр, хуҫӑлмарӑмӑр. Малашлӑха пӑхатпӑр. Пире паян ҫак уяв питӗ хавхалантарать. Чӑтӑмлӑх кӳрет. Ҫынсене пӑхатӑн та, уйрӑмах пӗчӗккисене, мӗнле вӑйлӑ вулаҫ, тухаҫ, ҫавсене пӑхса ларса хавхалану кӗрет. Сӑввисене Анатолий Смолин чӑвашла та, вырӑсла та ҫырнӑ. Икчӗлхелӗх чӑваш литературинчи ҫӗнӗлӗх мар. Ҫеҫпӗл Мишши, Петӗр Хусанкай, Геннадий Айхи чӑвашла та, вырӑсла та шӑрҫаланӑ. Михаил Федоровӑн «Арҫури» балладине, Константин Ивановӑн «Нарспи» поэмине куҫарса вырӑс вулаканӗсем патне ҫитернӗ вӑл. Анатолий Смолинӑн поэзийӗ хӑйне евӗрлӗ, тарӑн шухӑшлӑ, витӗмлӗ те сӑнарлӑ, ҫав вӑхӑтрах ансат та. Вӑл чӑваш халӑхне, чӑваш чӗлхине, тӑван ҫӗре хисеплесе юратни кашни сӑвӑ йӗркинче палӑрса тӑрать. Ҫынсене савӑнма кирлӗ сумлӑ сӑмах, ан ҫырах чуна таптаса. Сӑвӑна халӑха хурапа ан сӑрла, пултӑрах вӑл ялан тап-таса. Паллах, ун чӗлхи пуян, вӑл питӗ нумай сӑмах пӗлет. Ахӑртнех вӑл чӑваш таварӗсене пурне те пӑхмасӑр та пӗлетчӗ пуль. Анчах та ӑна пӑхмасӑрах вӑл кашни сӑвӑ ҫырнӑ чухне сӑмахсене тепӗр хут пӑхса ун пӗлтерӗшне тарӑнрах уҫса парас тесе ӳркенместчӗ вӑл. Словарь уҫса пӑхатчӗ, тӗрлӗ танлаштаруллӑ словарьсем. Ҫак кашни сӑмахӑн тӗшшине, пӗлтерӗшне тӗрӗс те пуян ҫитерес тесе вӑл тӑрӑшатчӗ. Вӑл сӑмахпа, чӗлхепе питӗ нумай ӗҫлетчӗ. Юрӑ – чӗре парни. Вӑл ҫынна юратакан, хӗвел пайӑрки пек ӑшӑтакан чӗрере ҫеҫ ҫуралать. Анатолий Смолин сӑввисемпе Филипп Лукин, Петр Федоров, Юрий Кудаков, Геннадий Маркианов, Надежда Заводскова тата ытти композиторсем пысӑк туйӑмлӑ юрӑсем нумай ҫырнӑ. Анне ҫутӑ тӗнче юрри вара халӑх юрри пекех пулса кайрӗ. Аннене суйламаҫҫӗ, аттесен вӑл ырӑ. Аннене хурламаҫҫӗ, вӑл ҫуратнӑ пире. Эс аннешӗн юратнӑ, кашнине чӗререн. Ӑшӑ туйӑм варатнӑ, юрласа куҫсерен. Сӑвӑ конкурсӗнче палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе, сертификатсемпе, кубоксемпе чысларӗҫ. Хӑнасем Анатолий Смолинӑн тӑван Шӑнчас ялне те ҫитсе килчӗҫ. Поэт ҫуралнӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми ҫакрӗҫ. Ачаран чупса ӳснӗ урама Анатолий Смолинӑн ятне пачӗҫ.